Hari ini saya mau coba masak ini bedokang, geng. Ikan bedokang alias sopong laut. Ini nama dia sopong laut. Saya sudah potong-potong. Yang lain saya sudah project hari itu. Tinggal ini lagi, tinggal kepala-kepala lagi dia. Tinggal kepala-kepala. Ada lagi yang ini kecil-kecil. Jadi hari ini pikir saya apa saya punya resepi. Tapi hari itu ada saya masak asam Jawa. Memang sedap. Tapi hari ini saya mau coba lagi. Tapi hari ini ada lain sedikit. Saya mau coba tambah dengan ini torung Dayak, torung Sarawak kah? Torung Sarawak Iban Dayak kali. Dari Sarawak punya. Orang-orang bilang dari Sarawak ini. Jadi saya kena potong dulu. Potong dia. Kasih belah-belah kecil. Macam kita potong-potong itu apa tuh? Ubi kentang. Ubi kentang. Kita potong-potong dia. Kita potong-potong belah-belah dia dulu. Bawang pun saya sudah iris, King. Bawang putih, bawang merah saya sudah iris. Kasih campur dia begitu. Lepas tuh kita cuci dulu. Ini air di kampung pun pandai slow, pandai membesar dia punya air. Tengok, karena on berbuka, karena tutup masih ada. Saya rasa ini pipe yang rusak ini, geng. Iya, minta ganti sudah dia. Iya. Jadi kita cuci dulu, lepas itu kita masak dengan ini. Oke, kita masak di dapur. Saya pun tidak dapat sabar sedang mau lepas sudah saya punya perut. Kita masak dulu. Saya punya bahan-bahan pun sudah standby semua, geng. Kita masak dulu. Pos sampai periuk. On gas. Ini minyak kita kasih standby dia. Kalau dia sudah panas kita tuang begitu. Bawang merah, bawang putih sudah kita masuk. Jadi dia masak sudah. Kita kasih masuk kunyit sedikit. Kunyit kita kasih masuk. Kunyit. Lepas tuh ini kepala ikan bedokang tadi kita kasih masuk. Saya masak 2 ekor. Bukan 2 ekor, geng. Kita masak bukan ekor. Kita masak dia punya kepala. Kita masak dia punya kepala. Saya masak sedikit saja. Sebab di rumah ini, geng, saya saja yang berminat makan nih. Orang lain tidak berapa minat. Kita tembak air sedikit. Kita simpan air. Jadi kita mau tambah dengan asam Jawa. Saya mau coba masak asam Jawa ini. Tambah dia. Apa dia punya rasa? Oke, saya anis sedikit. Saya anis sedikit. Takut nanti dia terlampau asam, Mbak. Oke. Cukup rasa kita taruh dia sedikit aja, simpan. Lepas itu kita tambah kunyit lagi. Kita kasih kuning lagi dia. Lepas itu ini torung tadi
kita kasih masuk. Kita kacau-kacau dulu dia. Nah. Kita kacau-kacau dulu dia. Lepas itu kita ambil nih periuk. Periuk. Tutup dia. Nah, tutup dia sampai itu sup air tadi kering. Baru kita coba makan dia, oke? Kita tunggu dia beberapa menit sampai dia kering lah. Nah, sampai itu air kering. Nah, lepas itu kita coba macam mana dia punya rasa. Sementara itu ikan cana masak, geng. Ini pun semasak lagi. Nah, sayur manis. Ini sayur manis. Saya masak itu sus tiram saja, oke? Sementara itu ikan, kita ambil dia punya daun-daun muda dulu. Sayur manis kampung. Ini semasak nanti sos tiram, geng. Ini mau semasak sos tiram nanti. Kita kasih habis dulu. Ambil dia punya daun. Saya rasa semua mudah lah. Pandai itu orang. Itu orang pandai ya ambil. Saya punya masakan pun sudah siap, geng. Sudah masak. Jadi kita coba. Jadi inilah saya punya resep tadi. Bodokang masak asam jawa. Sama ini yang tadi sayur manis masak sus tiram. Mantap, geng. Kita coba dia punya kepala, geng. Punya kepala. Dia punya rasa masam-masam, asam jawa, rasa kunyit. Lepas itu ini pun asam juga nih, geng. Ini telur, bukan telur. Nah, itu torung Dayak. Wah. Wah. Nah, kau pun memakan kang awang. Wah. Wah. Memang terbaik lagi dia punya rasa. Asam-asam tuh. Kan kau. Wah. Wah. Nah. Wih ya.
Hmm.